Kardom nilimen anon terang nili Karbi Anglong live buka jana ferangke nilihin pen pini Karbi Anglong live ningkan ke thom ke chok mate foundation de labang so puthak nilihin pen ahir jumi la pen kurwang tu pajirlo bima nilitum ke dam tang ningkan ke thom stame nitum ka do ka ve mesen me at pen nitum ke claim ke dam la pen ang part hame nili churu thuji owners pen editor news reader lapen office staff tu phana churuji alang tum ka do ka ve ke claim ke dam ke mesen pen itum ningkan ke thom to chun long pen me pot lapen pena pen ke ningkan pli ken kam chajor po lasi laga do ka ve ke dam tang ke mesen sonak thak ke wahilang aningkan tame ke mesen ye phan nilihin pen ahir jumi pajirlo lapen ang pars tame Karbi Anglong live kelang solang do Karbi arat phan sme churu part piglo alang tum lason apor ang chipi pen Karbi Anglong ke live kelang du na pot churu part piglo Karbi Anglong live achethe answer se pading na